Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра иацнаҵоит Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатраз акандидатцәа злахәу адырраҭарақәа. Шәара шәаахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо Лыхнытәи 16-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада аҟынтәи акандидат дызлахәу адырраҭара. Бзиала шәаабеит, ателехәаԥшцәа ирасҳәарц сҭахуп, Лыхнытәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы ҩыџьа шықәгылоу, аха аефир ахь дааит аӡәы, Возба Ҭемыр Валикәа-иԥа. Уажәы бзиала шәаабеит. Лыбзиақәа, бзиара жәбап. Ателехәаԥшцәа иара убас ирасҳәар сҭахуп, иахьа азакәан аҿы, иҳамоу азакәан, акандидат азин инаҭоит аефир ахь дмааирц, убри аҟынтәи иааиз бзиала шәаабеит, имааиз ицәыӡуеит иара иаамҭа. Уажәы иркьаҿӡаны шәхы шәҵыхәа шәнысымҩатәы сҳәоит, нас ҳдырраҭара ихадоу ахәҭахьы ҳаиасуеит. Возба Ҭемыр Валикәа-иԥа, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра аветеран, далгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономика афакультет. 2005-2012 шықәсқәа рзы Гәдоуҭатәи араионтә еизара адепутатс дыҟан, аамҭаказ Аҟәа ақалақь ашәахтә инспекциа аҟны инспекторс аус иуан, аполитикатә партиа Амцахара Гәдоуҭатәи аҟәша ахада ихаҭыԥуаҩс дыҟоуп, акандидатрахь дықәнаргылеит аполитикатә партиа Амцахара. Дҭаацәароуп, ҩыџьа ахшара драбуп. Бзиала шәаабеит даҽазныкгьы. Бзиара жәбап, хәлыбзиақәа, бзиара жәбап. Ҳара ҳаԥҟарақәа инарықәыршәаны, абыржәы шәара ишәоуеит ҩ-минуҭк, убри иалагӡаны алхыҩцәа рахь шәхы нарханы, нас, шәпрограмма аҟынтәи ахәҭа ишәҭаху шәҳәоит, мамзаргьы шәара ишышәҭаху шәхы иашәырхәоит ҩ-минуҭк. Иҭабуп. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу сыуаажәлар. Добрый вечер, дорогие соотечественники. Уважаемые избиратели избирательного округа номер 16 села Лыхны Гудаутского района. На ваш суд хочу представить выдержки из моей предвыборной программы. В основу моей программы легли следующие направления. Первое. Закон превыше всего. Каждый гражданин нашей страны, независимо от того, какую должность он занимает, он должен соблюдать законы и порядок. Строгое соблюдение бюджетной дисциплины, полная прозрачность распределения бюджетных средств и российской финансовой помощи, развитие государственного языка. Кадровая политика должна основываться на принципах профессионализма, а не политической или родственной принадлежности. В области образования это создание, значит, профессионально-технических образовательных учреждений, установление льгот молодым специалистам, которые работают в сельской местности, техническое обеспечение школ. В области здравоохранения необходимы реформы. Вот здесь я могу сказать, закон, который парламент пока действующий, это хорошее подспорье. Вот сейчас создали закон, но есть ещё много вопросов в этой области, которые требуют реформирования. Это в части монополии на ввоз лекарственных препаратов. Это обязательное медицинское страхование. Сегодня есть соглашение, это радует нас всех. Есть другие моменты, о которых я потом подробнее остановлюсь. Шәаамҭагьы нҵәеит, ихшәыркәша. Ишәҳәа. И поддержка ветеранов Отечественной войны народов Абхазии. Это повышение пенсионного обеспечения, оплата лечения за рубежом, помощь молодым семьям, молодым специалистам, которые сегодня государство обязано предоставлять им жильё. Особое внимание направить, так как я представляю сельскую местность, село Лыхны, особое внимание сегодня, это основа основ, надо уделять селу, надо создавать сегодня инфраструктуру сельскохозяйственного производства, создавать рабочие места. Здесь, если позволить. Шәаамҭа нҵәеит, нас ишәҭахызар шәхы иашәырхәоит, Ҭабуп. Ҭемыр Валикәа-иԥа, ҳаԥҟарақәа ишәҳәарц ишәҭахыз абри ишәымоу аамҭаҿы шәхы иашәырхәар ауеит, нас, абра азҵаарақәа ҭоуп, ҳара ҳазҵаарақәа еиуеиԥшым ацәажәарақәа ахылҿиаауеит, аха аекспертцәа адгаланы аполитикахь ицо, ауаҩы апарламент ахь ицо зҭак ҟаиҵаша азҵаарақәа роуп, шәара ишәылшоит, еилашәыԥсар, еилашәырҩынтыр, ишәҭаху азҵаара ҭыжәгар, нас аҭак аҟаҵара ҳалагоит, ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭаҿы ҳаҟоуп. Еи, ҭабуп, еилкаауп. Шәахьҳарныҟәо ҳаҭашәымҵан, аха шәа шәнапала иҭыжәгар, еилашәырҩынт шәҭахызар. Иаартны шәа шәхаҭа шәахәаԥш. Иҷыдоу аекономикатә дгьылҵак. Аԥеиԥш уи иацу ашәарҭарақәа, ижәдыруеит, абри свободная экономическая зона ҳәа изҿу. Шәа шәышԥахәаԥшуеи? Абри азҵаара хшыҩзышьҭра ашәҭозар, иаҳҳәап, амал ҳарҳауеит шаҳҳәо, аинвестор дааҳгоит шаҳҳәо, даҽак ҳцәыӡуама, мамзаргьы иаҳзеиӷьхару? Шәа ишԥажәбо, насгьы апарламент аҿы шәнеир, абри аганахьала азҵаара цәырҵыр, шәадгылоума? Сгәаанагара, еилкаауп, азҵаара иҭабуп, сгәаанагара шәасҳәар сҭахуп. Иахьа хықәкыла апарламент ахь анеира заԥшьазгазгьы, апартиа ахеилак Амцахара апартиа исыднагалазгьы, сара схатә гәаанагара убри ала ишәасҳәар сҭахуп. Аиаша азын, иахьа Аԥсны ицо ахҭысқәа, аибашьра дуӡӡа ҳазлыҵыз ашьҭахь Аԥсны аргылара етапла ицо, иахьа ахақәиҭра ахьыԥшымра иҳамоу, ҳбираҟ хашәыршәароу, рызегь марианы иаарласны иҟамлозар акәхап. Иҟоуп аихьӡарақәа, иҟоуп џьара ҳахахьымӡаз аусқәа. Убри инадҳәаланы аекономикоуп иахьа ҳҳәынҭқаррагьы зырӷәӷәо, аекономикоуп иахьа ԥхьаҟацарагьы ҳаҭәазшьо. Аиаша азын, аекономикеи аполитикеи рышьхәа еивҵоуп. Иахьа абри азҵаара абра иқәгылоу, аиааира дуӡӡа ганы Аԥсны ҳазнысыз амҩа аиқәырхара даараӡа иуадаҩхеит иахьа ҳазҭагылоу аамҭа. Убри даараӡа ираӡаны иазнеитәуп. Иазнеитәуп. Сгәы иаанагоит, ижәдыруеит ҳәа, абри иарбан, Аԥсны иарбан ахәҭоу издырҳәало иаҳа. Абри агәаанагара, аиаша азын, абжьыуаа рганахь иахьа ацәажәарақәа ицо, урысшәала абри ишышәҳәаз еиԥш, свободная экономическая зона. Ара, аиаша азын, ари аформа аҳәынҭқарқәа ирацәаӡаны рхы иадырхәоит. Иахьа Аԥсны ари ҿыц ԥшьгароуп ҳара ҳзын, ари изатәуп, ишырҳәо еиԥш, икапантәуп, иашаны азнеира аҭахуп. Иахьа иуҳәозар, иара аинвестор иоума Урыстәылантәи абри аекономическая зона заҳҳәаз? Убра иадҳәаланы иахьа Аԥсны данҭало, абра иҳамоуп ҳара даараӡа иҵауланы аекономика аганахьла азнеира ныҟәызго ауаа, убарҭ рызҵаара аҭахуп, аекспертцәа адкыланы иӡбатәуп. Иаармарианы иаразнак адкылара. Шәарҭарас иадыжәбалои? Шәарҭарас иадызбало абри аԥара иҭаргало иахьа Аԥсны аԥара, аинвестор данааиуа, абра аинвестор аԥара ишырҳәо еиԥш аҭынчра аҭахуп. Абра ҳҭышәынтәаланы ҳаныҟоу аинвесторгьы дҳауп, зегьы ҟалап, аха хымԥада шәарҭарас абри азҵаара иҟашәҵаз иадызбало убри ауп. Абри ҳауаажәлар ҳара ҳаҩнуҵҟа амчымхарақәа иҟоу ирыдҳәаланы, аԥара амамзаара иадҳәаланы, хәыҷык ҳшьапы иӷәӷәаны ҳақәгылан макьаназын, адгьыл ахәгьы ҳаракхар алшоит, убри инаҷыданы нас ҳара ҳауаажәлар убри аганахьла аахәарақәа, мамзар ахалархәра рцәыуадаҩхар ҳәа, уи са схатә гәаанагароуп исҳәо. Иара, хымԥада, иахьа апрактика ӷәӷәа иахысхьеит, ус нагӡатәны ибзианы иҟоуп, аха азхәыцра аҭахуп. Ашәарақәа хацу гәаҭатәуп, мамзар иахьа Аԥсны иахазеиӷьхо, аҳәынҭқар иахазеиӷьхо Ара иаразнак аҳәара уадаҩуп. Абри амал, нас, иҿиар ҳҭахуп, аха амал иазҳауа, егьырахь аҳәынҭқарра, ҳара ҳмилаҭ аҭагылазаашьа ҵнашәааргьы алымшаӡо, шәгәы ишԥаанаго? Убри ауп шәарҭарас иҟоу, аиашазын, иҵнашәаар алшоит амал арҳара иҟоу. Иахьа аҿырԥштәқәа рацәаны иҟоуп адунеи. Атәыла ҿацәқәа иахьа адгьыл бжьаӷақәа рҿы, иаҳҳәап, Кипр аума, ҽакума, абри аҩыза аформа ирацәаӡаны ихныҟәыргахьоу ыҟоуп. Ахы ибзианы ихаанарԥшыз ыҟоуп, аха абыржәы иуҳәозар, ауал ӷәӷәаӡаны ирықәны рҳәынҭқарра ҵнашәааны ихыҟалақәаз рацәоуп. Ахыццакра аҭахӡам, ажәакала, даара изхәаԥштәу усуп. Ихәшьатәуп ҳәа ишәыԥхьаӡома? Изхәаԥштәу усуп, аха ахыццакра иҭабуп, Ҭемыр Валикәа-иԥа, аамҭа ҳамоуп, шәара ишәылшоит даҽа зҵааракгьы, ҳаҭашәымҵан шәахьҳарныҟәо, аха шәа шәнапала иҭыжәгар иаҳа. О, аригьы шәара шәекономиступ занааҭла. Зынӡа ишәзышьҭарҵаз шәоуп ишыҟоу, Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет ахьыԥшымра. Урысшәала иаҳҳәозар, самодостаточность бюджета рҳәоит. Абри ҟаларц азыҳәан аԥышәа шәымоуп, изҵаара бзиоуп, апарламент аҿы шәнеир. Даараӡа изҵаара бзиоуп, аиашазын, абри аҟаларазын иахьа ҳбиуџьет ахьыԥшымра ҟаларатәы, ацхыраара ҳмоуратәы, иааркьаҿны иуҳәозар, ԥсышәала аус утәуп. Аус, иаҳҳәап. Иахьа ҳара абри ҳАԥсны ҳаҩнуҵҟа ԥсышәала абри аарыхра иадҳәан, ҳара, мы вообще страна, урысшәалагьы ажәақәак наласҵозар саҭашәымҵан, сельскохозяйственная страна. Нету у нас крупных сегодня производств, к большому сожалению. Надо развивать частный средний бизнес. В том случае, если это будет развиваться, надо сегодня предоставлять льготы. Если это будет всё развиваться в правильном направлении, налоговое бремя, налоговые каникулы, так называемые, предоставлять частным предпринимателям, мелкому и среднему бизнесу, это будет на самом деле хорошее подспорье для бюджета, пополнение бюджета. Абиуџьет ашьҭыҵразы, ашьҭыҵра иӷәӷәаӡаны иахәоит. Иахьа ахырхарҭақәа, хымԥада, ҳара иҳамоу акурорт инадҳәаланы, ииашаны, ирацәаны иахьа аиарҭақәа, акраагырҭақәа ыҟоуп, ирацәаны асасааирҭақәа ҳамоуп, ауаа рыԥсы хыршьо, аԥара ныжьны ицоит Аԥсны, хымԥада. Аха акурорт мацара ҳҳәынҭқарра абиуџьет хьыԥшымкәа аҟаҵара ҳцәыуадаҩхоит. Ақыҭа ирацәаны аус адулара аҭахуп, иахьа иаҳҭахы-иаҳҭахым, рызегьы хьааны иҳамоу, ҳқыҭақәа иҭацәыз, убрахь иргьежьтәуп ауаа. Аурыс иҳәашьа, миграциа, отток населения иҟалаз иахьа аҭыԥқәа. Ҭемыр Валикәа-иԥа, нас, Жәлар Реизара адепутат абыржә ҳара ҳазлацәажәо азҵаара азыҳәан Аԥсны аграртә политика аҽарҭбаарц, атуризми убри ақыҭанхамҩеи ҳәа шәызҿуи еиҿыбаауа иҟаларц азыҳәан иадкылатәума иҷыдоу закәанк, мамзаргьы иҳамоу азакәанқәа рӷәӷәатәума? Ахылаԥшра рҭахума? Шәеилыскааит азҵаара ишәҳәаз. Убри иадҳәалан иахьа азакәанқәа, азакәан хазынақәа ҳамоуп. Аус дыруатәуп. Аус дыруатәуп азакәанқәа. Аиашазы, азакәан, нет предела совершенства шырҳәо еиԥш, азакәан аус адулара ианакәзаалак иаҭахуп. Убра ажәалагала ҿыцқәа аҭаххар, хымԥада, уи аус азутәуп. Иҟоу ҳара ҳзакәанқәа ақыҭанхамҩа иадҳәалоума, мамзар ҳбиуџьет аизырҳара, абизнес маҷ наплакқәа ҳаззаҳҳәо роума, ирацәаны ибзианы азакәанқәа ҳамоуп. Убарҭ аус дырутәуп. Аус дзыруша, хылаԥшра азҭаша, уи са сгәаанагара, схатә гәаанагара ҷыдоуп. Аиашазын, апарламент адепутатра днеины даныҟала, дызусҭазаалак ихылаԥшра аҭәеишьозароуп. Знапы иану аус руратәы имҩақәиҵалароуп, сара убри ауп гәаанагарас исымоу. Адепутат имоу азинқәа рацәами, убри аганахьала ахылаԥшра? Хымԥада, изинқәа рацәоуп, иазхоит убри аусуразы азакәан иаԥырҵо. Иара иҳамоу азакәанқәа. Ааи. Ҭемыр Валикәа-иԥа, абри аҳәынҭқарра иамоу аԥара ахырхарҭақәа иахьцо-иахьаауа агәаҭара азыҳәан ахә шԥашәшьо, иааркьаҿны ишәҳәозар, абри казначеиство ҳәа иаларгалаз? Шәара аекономист иаҳасаб ала ишԥажәбо? Иҭабуп, иҭабуп. Еилыскааит азҵаара абыржәы, абри иҿыцны ҳара ҳсистема, ҳфинанс система иалагылоу абри аформа казначеиства ҳәа ззышәҳәаз, даараӡа, сара сгәаанагара, економистк иаҳасабала, зеиԥш ыҟам хырхарҭа бзианы иахьа иҳауз акны избоит. Избанзар, абри иахьа ҳаҩнуҵҟа иҟаз, абри урысшәала прозрачно, абри аԥара ахьцо иахьаауа, иахьа ахылаԥшра аганахьала даараӡа иманшәаланы иҟоу, иахьа усбарҭа ҷыданы сызхәаԥшуа ауп аказначеиство. Ихәарҭоуп ҳәа Даараӡа ихәарҭоуп, ибзиоуп. Иҭабуп. Ҭемыр Валикәа-иԥа, сара исымоуп, саргьы зҵаарак сымоуп. Аҭак ансоулак ашьҭахь, нас алшара шәысҭоит, шәаргьы шәгәы ззыҳәо апроблема, мамзаргьы азҵаара цәырыжәгарц. Декабр азыҳәан, нас, шәара аполитикатә партиа «Амцахара» шәықәнаргылеит, ижәбон аиҿагылара иҟаз. Шәышԥахәаԥшуеи, абри аԥсҭазаара ҭышәыныртәалан иҟазҵаз аиқәшаҳаҭра убысҟан иҟалаз? Иҭабуп, Елеонора, Елеонора, бхаҵкы иҭабуп, уи азҵаара сазыԥшын сара, аиашазын. Иахьа ҳҭагылазаашьа ҳҭышәынтәалар, абри аформа аиқәшаҳаҭра иҳабжьаз, иҳабжьоу, иҳабжьаҳҵаз аус аҳаруроуп иахьынӡауа. Ҳажәлар ааԥсеит, аиашазын. Ҳажәлар иахьа Позитивны ахә шәшьома? Абри позитив усуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар, ҳара иҳаман убасҟан аҭагылазаашьа, еснагь ҳазшаз Анцәа ду ҳҳәоит, аха ажәлар рҟәышра, ажәлар ргәынкылара, рҽынкылара иахьа абзоурала абри аиқәшаҳаҭрагьы ҟалеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Иахьа иахаҵгылаз аоппозициа аганоума, амчратә усбарҭақәа роума, абри аиқәшаҳаҭра иҳабжьоу аус руатәуп. Ҭемыр Валикәа-иԥа, ишсарҳәо ала, иҳамаз аамҭа ҳахысхьеит, аха шәара ишәымоуп иаҭа алшара, алхыҩцәа рахь шәхы нырханы апарламент аҿы шәнеир, зегь раԥхьа шәара шәзыҳәан иргыланы ихадоу шәалацәажәарц, ааԥхьара рзыҟашәҵарц. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, иахьа абра аефир аҿы ҳааины ацәажәара имҩаԥаҳго рызегьы зызку шәара шәахь схы нарханы исҳәарц исҭаху. Алхрақәа рышҟа шәнеины, шәара ишәҭаху гәыла, намысла шәыбжьы зышәҭо, ҳара ҳазегь ҳадгылаҩхоит. Аиашазын, уаха абра ҳаефир ҳаналагоз Елеонора бажәа иналаҵаны ибҳәаз, сара соппонент Сангәылиа Михаил Пиотр-иԥа ара дыҟам, аха уи иаанагом, иареи сареи даараӡа еснагь аиҩызарагьы ҳабжьан, аилкаарагьы ныҟәаҳгоит, шәара шәнеины Сангәылиа иоума, Возба иоума абжьы зышәҭо, ҳара ҳадгылаҩуп. Убри инацҵаны исҳәар исҭаху, иахьа сара апарламент ахь анеира гәҭакны исымоу убри аҟнытәоуп, иҟоуп иахьа ирацәаӡаны азҵаарақәа ажәлар рҟнытәи. Раԥхьаӡа иргыланы иҟоу, сара исыԥхьаӡо, абри зны-зынла ацәажәарақәа цоит, аимперативтә мандат ҳазлацәажәо. Иҟалаат убри аҩыза аҭагылазаашьа азхәыцра аҭахуп, аццакра аҭахымзар ҟалап, аха зуалԥшьа ззынамыгӡо, ажәлар иалырхыз адепутат ԥхьатәара дцаратәы убри аус адулара ҳанамылага, хәыҷык ҳара ҳпарламентгьы ԥсырҽхоит, убрахь инеиуагьы иаҳҳәо рызегьы, зегьы ииашам. Абзиарақәа рзын, шәҳарааԥсо абзиарақәа рзын алхрақәа иҟоу ҳАԥсны аҭышәынтәалара абыржәы иҳабжьоу аиқәшаҳаҭрақәа иҟоу инарыцҵаны ԥхьаҟа ацара ҳажәлар ирԥыхьашәо, шәызегь ааԥхьара шәаҳҭоит, алхрақәа рҿы шәыбжьы иахәҭоуп ҳәа ззышәԥхьаӡо ишәҭарц. Аамҭа сымазар иҵегьы. Шәаамҭа нҵәеит, убри аҟынтәи ҳагьахысит. Аха шәхала шәахьаҟаз азыҳәан маҷк шәзацаҳҵеит. Иҭабуп. Шәажәа ԥысҟаргьы сҭахӡам, аха Аԥҟарақәа убас иҟоуп, ишәҳәарц ишәҭахыз закәи усгьы? Исҳәарц. Срежиссиор баҟәыҵ иҳәаанӡа азин шәысҭо. Исҳәарц исҭахыз, иҭабуп уаха абра аԥхьара иҳаҭәашәшьаз, иахьа ҳАԥсны ицо апроцессқәа, ҷыдала саргьы абри аамҭала аибашьра ду зхызгаз аветеранцәа среиуоуп. Ус баша аганаҿы џьара снагыланы ахәаԥшра иашам ҳәа сыԥхьаӡоит, схала сырхәар сҭахуп, сыхшыҩ сдырра ахьынӡанаӡа убри инадкыланы Аԥсны иахәо акрысзыҟаҵозар ҳәоуп. Абри аекономика атермин абаланс, актив-пассив ҳәа ишыҟоу, активла убра иманшәаланы аус зуа адепутатцәа рацәаҩны ҳАԥсны апарламент иазнеиуа ҳазшаз иҳаҭәеишьа. Абзиа шәықәзаат, иҭабуп идуӡӡан. Иҭабуп идуӡӡаны, ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит алхрақәа рымш аҽны, ҭабуп шәахьааиз. Абзиаразы, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан Лыхнытәи 16-тәи алхырҭа ҭыԥ хада аҟынтәи акандидат дызлахәыз, ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара, ииашәымган даҽа џьара, аӡыргара ашьҭахь ҳара ҳастудиахь иааиуеит Аҟәатәи аԥшьбатәи алхырҭа ҭыԥ аҟынтәи акандидатцәа. Иҭабуп шәахьҳахәаԥшуаз.